Hnub no yuav tuaj mus saib noog haus dej puag pem kwj ha puag pem no. Yuav mus zov noog haus dej lawm. Puag pem kwj ha no, pem mus txog mam li thaij nej saib lawm. Mus hauv fab no mus fab pa lawm. Tam sim no txog kiag puag qhov chaw kuv ua lub chaw noog da dej, kuv tuaj tua na, tuaj saib noog seb puas luag da dej na, ua rau ntawm lub tsev nplooj tsawb kuv ua nyob no, nyob qhov no na, noog da dej no. Peb saib seb ua cas na, luag da dej noog quaj quaj cov tsis. Noog da dej kawg na. Saib na, kuv lub tsev nplooj tsawb nyob no, rau lub kwj ha no, dej txhawv tim no es noog da no na, noog da tom kab pas na. Noog tseem da kawg. Kuv lub tsev nplooj tsawb no na. Txog kiag lawm na. Saib noog da dej tus kab pas no na. Noog da dej no. Hnub no tuaj mus tua noog da dej, tsis tshav ntuj heev ces noog tsis los ces noog los cov noog me me ais xwb ces tsis tua na. Los mus sau moob, mus sau moob dub thiaj puas mag noog. Tau nag hmo ib tav su, hnub no ib hnub lawm. Cov noog no tsis los da dej lub pas no. Cov noog los da dej lub pas no. Hauv no muaj ib lub pas no, lub pas no mas qas ntaus coob tas, twb cov qas ntaus loj, ntaus coob kawg lub pas no. Los mus sau moob pem no, pem sau moob seb puas mag, cov moob pem no tsaus tsaus ntuj. Pem sau moob seb puas mag moob cas. Saib, ib hmos ib hnub, saib seb puas mag noog cas. Ub, mas tus noog ua tsis loj li, pom daub sas. Ib tug diab no, tus diab no, ub, mas tus pom daub loj no, mas tus no pom daus, mas pom daus loj kawg. Ub, pom daus noog dab laug li, mas pom daus xwb. Hu yuv hu yuv xyov nti heev lub li, dai tag li lub no. Lub saum no, tus noog daj no, noog daj, ib tug diab no, no peb thaub xwb ho. Peb tug no. Ua no kam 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 ib nyuam tag hmo, tau npaum no, tau tus diab, tau tus noog dab laug, tau ib tug noog xib dej, tau ib tug diab daj, tau ib pob qav, qav ntos, pob no, ib co qav ntos loj xwb, no loj kawg. Npaj ib muab ntes hnyav zog thiab no tau tsawg zog, tab sis tau cov loj kawg, tau tus noog dab laug tseem ciaj ciaj, yuav coj pais tu na tus noog dab laug no. Loj tiag, tus noog dab laug loj no. Cov qav no ces rho rab hneev no tua no, qav quv quv li ces rho hneev tua nkaus xwb, xa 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 xub ntsoog tag li. Rab hneev no tua ncaj kawg na. Hnub no mus txawm tau qav ub ntau, tau qav ntos ntau kawg, tej tau qav ntos loj los tas. Cov no loj kawg cov qav ntos. Qav ntos no ces tau hauv dub nciab no na. Qav ntos cov tau hauv dub nciab no thiaj loj na. Tau hauv cov dub no, nraub qaum cov dub no ces tau loj na. Loj kawg. Ob ntim me yog thiab peb ntim thiaj tsis loj. Cov pob daim ntawv no, qav ntos loj loj ces ua pob no na. Ua pob no, qav ntos, pob daim ntawv loj kawg. Lub nciab xwb, tej qav ntos loj loj ciaj ciaj. Ib tug ob tug, peb tug, plaub tug, tsib tug, rau tug, xya tug, yim tug, cuaj tug, 10 tug, 11 tug, 11 tug, 11 tug, plaub tug, ib tug tsis tuaj, peb cov qos ntaus loj loj, ib yawg, ob yawg nkaus, qos ntaus haib tiag tiag. Qos ntaus loj. Tab tom muab cov qos ntaus hau, qos ntaus hau. Ntxim qab tiag tiag, kua npau du dam no rau ntoo qias, rau taub dub, rau zaub txhwb dos, kua txob, rau ntxim qab tiag tiag, tab tom npau du dam. Hau cov nqaij qav tag ces yuav los hau cov nqaij nyuj, hau cov nqaij nyuj xyaw cov noog na. Hau nqaij qav tag ces yuav los hau cov nqaij nyuj xyaw cov nqaij noog no thiab. Yuav ua me nyuam qab heev na. Nqaij qab, nqaij nruab nrag, me qav ntos. Tuaj nyob toj siab ces qav ntos ces tau noj zaum no xwb na, yuav rov qab mus nyob chaw qis ces yuav tsis tau noj qav ntos. Qav ntos tsis muaj chaw qis ces tsis muaj qav ntos noj na. Qav ntos no teb chaws toj siab no thiaj muaj xwb na. Thiaj ua tau siav siav, ces peb coj mus noj hmo qav ntos siav siav tiag. Qhov no yog lauj kaub nqaij noog na. Tab tom hau cov noog, muab cov noog coj los hau tau ib lauj kaub kua ntshiab si no, nrog rau ib co txiv lws iab, hau tau ib co me qab iab qab iab na. Cov no ib co nqaij noog, xyaw ib co nqaij nyuj qhuav na. Nqaij noog xyaw ib co nqaij nyuj qhuav tab tom muab hau kua ntshiab si no. Qab tag tag rau tus lom zaub txhwb dos txhib txhua no rau. Qab tshaj plaws ces xyaw rau cov txiv lws iab no na. Cov no yog ib co txiv lws iab hau xyaw nqaij tsiaj nruab nrag mas qab tshaj plaws na cov txiv lws iab no. Cov no ces yog lawv ua yus tsis tau noj ces lawv tsis pub yus noj ces yus yeej tu siab li ntawd na. Ces pluag nqaij qab qab li no. Tau peb tug diab no. Tus no tsis yog diab kaus loj lawm, tus no yog diab txho. Mas ob tug, tab sis mas ib tug dim lawm, ib tug dim yog diab kaus loj. Diab txho no. Ib tug, tab sis ob tug, ib tug dim tshuav ib tug. Tus no diab txho. Koj tus tub ntxawg hlo los thiaj li tau saib.